Selamat datang di Zahranet. Ini adalah channel YouTube untuk membahas tentang warnet, mikrotik, hotspot, dan lain-lain. Silakan klik tombol subscribe agar tidak ketinggalan informasi. Terima kasih. Lagi bersama saya Rifai Uchiha dan ini adalah Oke, kali ini kita kedatangan paket lagi, yaitu dari Xiaomi. Ini tumben banget ya. Ada apa? Memang ada apa di sana? Daun pisang. Iya. Biasanya Xiaomi saya beli CCTV ya. Xiaomi kebanyakan CCTV. Iya, CCTV. Tapi kali ini Xiaomi mengeluarkan tipe router. Ini nggak tanggung-tanggung guys. Ini router dengan LAN port. Ini sudah support 1 GB dengan prosesor yang lumayan tinggi ya. Saya lupa juga tipe prosesornya. Tapi di sini kelas wirelessnya 1200, yang artinya gabungan antara 2,4 GHz dengan 5 GHz mencapai 1200 Mbps, atau ini bisa di sini lebih tepatnya 1167 Mbps. Di sini dia memiliki 4 antena. Bisa kita lihat gambarnya aja ya, depan coba diputar. Nah, di sini. Ini adalah gambarnya. Memiliki 4 antena, ya pasti 2 untuk 2 GHz dan 2 untuk 5 GHz. Untuk tipenya kalian bisa cari, yaitu Mi Router 4A. Berapa harganya? Ini versi terbaru mungkin ya, karena saya juga baru kenal nih. Atau mungkin sayanya yang kurang browsing gitu. Oke, langsung saja kita lihat dalamannya apa saja, isinya apa saja, dan kelengkapannya apa saja. Langsung saja kita buka. Oke, Zahra ya, buka ya. Mana aku buat? Ini kakinya. Iya. Kakinya hijau gini. Dia bangun kakinya diliin. Kakinya digeliin. Oke, ini penampakan dari routernya. Zahra biarkan. Wow, dihancur saja Zahra. Ini kardusnya dihancurin. Zahra nampak senang ya, suka sekali untuk menghancur-hancurkan. Nggak apa-apa, ini hanya kardus, jadi nggak merusak nilai ya. Paling produk tidak bisa kita jual, karena emang saya gunakan untuk saya pribadi ya, untuk hotspot saya. Jadi nggak ada masalah Zahra untuk membukanya dengan cara seperti ini. Oke, buka. Tarik. Coba tarik. Nah, buka, tarik. Tarik ya, pegang mana ya. Iya. Nah, kita biarkan dulu Zahra. Tunggu saya. Suka untuk ini. Makanya bisa Zahra. Bisa. Tuh, jadi apa routernya? Jangan, awas ntar putus. Iya, taruh. Habis dulu. Nah, tuh. Jadi robot. Jadi robot. Jadi robot putih. Dari Robot mah putih. black. Dari tadi mah black. Oh, yang waktu itu ya. Yang Duduk. Abi dia mah duduk. Dia Penampakannya. mau baca. Abi mau baca robotnya. Membaca robotnya. Yang robot bisa ngebaca. Tentu saja, aku bisa. Ada aja. Oke, langsung saja. Ini berarti ini unit routernya. Kita pisah dulu dong, Zahra. Bisa. Ya, dipisah. Jangan terus itu adalah manual book. Abi robotnya mau baca. Iya, mau baca. Coba dipisah dulu, jangan terus ini. Kita mau lihat dalamannya apa saja ini ya. Oke, dipisah. Wah, udah biarin. Terus, oh ini ada lagi nih Zahra. Apa itu?
Oh, itu adaptor. Adaptor. Iya, sama kayak kemarin. Iya. Iya. Plastiknya Plastiknya jatuh, nggak apa-apa, plastik doang. Oke, jadi ini sederhana sekali ya. Jadi isinya adalah hanya adaptor, adaptor. iya, dan juga unit Unit. 4A Tapi wireless ini. gajinya bawa-bawa. Dan tadi hanya satu manual book ya. Aduh, Zahra. Ya, ini mah bakalan hancur sama Zahra ini. Oke, kita bisa lihat di sini. Abi minjem dulu ya. Yang adaptor dulu ya. Adaptor buat itu. Xiaomi. Iya, buat itu. Boleh? Boleh. Boleh. Oke, kita boleh minjem. Iya, buat jumping on the bed YouTube. Wah, ya lecet dah. Gak apa-apa, kan anak-anak bebas. Ini buat apa? Ntar dulu, Abi ngeliat ini dulu ya. Tapi ini buat mainan. Ya udah, itu buat mainan ya. Oke, ini kameranya belum fokus. Ayo kamera, fokus dong. Biar aku jelaskan. Kamera HP kamu tidak terlalu canggih. Makanya model dong. Hahaha. Oke, ini adaptornya, sayang banget. Ini kamera. Iya. Kameranya tidak mau fokus. Kameranya fokus ke Zahra aja. Kok iya, bukan, itu bukan kamera, itu router. Nah, ini kameranya nggak mau fokus guys. Iya, ntar. Ini kameranya ya udahlah. Ini intinya ini adaptornya bentuknya kayak gini. Ini bisa saya bacakan ya. Ini 12 volt 1 ampere. Iya, jadi ini lumayan ya tegangannya 12 volt 1 ampere. Ini hampir kayak router outdoor ya. Nah, ini mulai. Oke, kita sekarang beralih ke router. Mudah-mudahan jaraknya boleh kita pegang dulu gitu. Jara tukeran boleh nggak? Jara pakai ini dulu. Abi minjem dulu ini routernya. Ini buat Jara. Iya, itu buat Jara ya, tukeran. Oke, boleh nih. Wah, ini agak lecet. Gara-gara Jara. Oh, Bang Abi. Oh iya. Kita jauh ke Bang Api. Ntar Jara ngikutin Bang Abi. Iya dah. Kalau punya duit ya. Yang mana ke pelangi? Yang mana pelangi? Tapi kalau punya duit ya. Aku punya duit. Ah. Ke Bang Api yang mana wani? Iya, Abinya belum punya duit. Meng. Meng-meng. Meng. Iya udah. Meng-meng. Mengnya Bebas. pakai pelangi. Iya, nggak pakai pelangi. Mengnya pakai pelangi. Tapi berarti nggak sekarang, soalnya kan Abinya nggak punya duit. Ya, oke. Bujukan yang mantap. Oke lah, lanjut lagi. Ini penampakan dari routernya. Dari tipe 4A ya, router 4A. Kita biar gampang nyebutnya router 4A aja ya. Abi kayak begini tuh. Iya, kayak gitu. Lepas dulu. Udah. Router 4A ini Ini kayak kebalik. tampilnya begini. Ini hanya ada 2 logo lampu nih. Kalau misalnya dilihat nih ada Ini warna biru, ini warna black. ini logo power dan Ini api logo lampunya, ini global. mati. Ini menyala. Itu menyala. Ini nyala, ini mati juga. Oh, yang biru nyala, yang hitam mati. Oke. Sedangkan untuk bagian belakangnya, nah kita bisa lihat nih dalamannya nih. Ini terlihat jelas ya. Dalamannya dia menggunakan heatsink ya.
untuk setiap komponen ditutup heatsink. Heatsink ini bagus loh. Iya udah itu buat Tiara. Berarti kalau misalnya ditutupin heatsink ini lebih adem ya. Bagus berarti. Biasanya kalau router-router zaman dulu yang ditutupin heatsink gini efeknya lebih stabil dan lebih mantap ya. Mantap ya. Iya. Teman saya kan belum tahu, kita belum mencoba. Nanti ditunggu aja video kita selanjutnya. Terima kasih. Terima kasih, belum. Kita lihat dulu ini. Kita lihat dulu, ini dibaca dulu. Udah. Ya nanti kalau udah. Hari ini Digunting boleh. Nah ini router 4A ya, gigabyte version. Oh, sudah digunting. Input voltase 12 volt 1 ampere, made in China. Nah ini di sini tertulis. Nah ini fokus nih, tadi mau fokus. Sampai jumpa. Dar, kameranya ntar gak fokus lagi. Ini mau fokus nih deh nih. Kita bisa lihat di sini 4 GB version, terus WiFi sinyal 2,4 GHz WiFi Xiaomi. Ini nggak ada tulisan kecepatan ya, tapi rata-rata nih biasanya kecepatan untuk 2,4 GHz biasanya 300 Mbps, sedangkan 5 GHz yaitu sisanya dari 1200 Mbps tadi. Berarti ya kurang lebih ya berapa tuh? Dah, kita nggak ngitung dulu dah, ntar kalian bisa hitung. Oke, kayak gini aja ya. Udah ini bisa ditepuk. Ini antenanya bisa ditepuk ya. Oke, itu aja. Jangan sibuk amat. Kita ulangin lagi. Terima kasih sudah menonton. Terima kasih. Iya, terima kasih sudah menonton video apa? Video Zahra di channel Zahranet. Iya. Tentang warnet. Saya Rifai Uchiha dan ini adalah iya, ini adalah Keisha Zahra. Jangan lupa like, subscribe, dan juga komen. Saya ucapkan terima kasih. Terus dadah. Badanya gimana?